Ebagabo. Karibu sister. Asante akoze. Ebagabo yini Ebagabo tuyage episode ya mbere. We made it. Sorry. Ngomba tuyage kubiki wewe. Ningene twoha advice impanuro abakobwa abajene bo mu Burundi muri Afrika. Nino. N'abadiaspora. Hariho amakomentare menshi ndonka. Abantu benshi bakavuga ati ngo duhanura aba Jeunes ngo bari kuyihuta ngo bagushaka kuza ku bagabo. Nk'ivyo nka wewe. Wo bahanura iki wewe ndabona uracari yange vye byaramaze gucamwo. Vye byaramaze gucamwo rero umva wewe bahanura iki abo ba Jeunes. Mbere ndomaze kubabwira ko bakeneye bakeneye Imana. Bakeneye Yesu. Ndakubwiza ukuri kubera batizi nta hantu bogera. Ugomba kuvuga rero batitahura ntibogera kure. They will never make it. Ni danje ndakubwiza ukuri. Murumva rero kumenya uwo muri we kugira nyene musike kure. None nko muri iyi minsi ibi bihe tugezemwo urabona ko ibihe bigenda bihinduka, izi social media ziri ngaha, abantu barabona ubuzima bw'abandi bantu babayemwo bakabwipfuza. None wewe kuri ivyo kuba Jeunes wo bahanura iki? Bahanura ko kwifuza byo abandi bafise bamanze batuze kubera hari ukuntu abo barose ibintu barindira Imana. Yego. Oyavuga nta kibazo ndazi ko ikirundi kikugora. Uyu n'umuhererezi wacu rero mu bakobwa. Uyazi ari muto gose ahubwo nukuri reka tumukomera amasare kugerageza. I'm trying. Mumwandikire muri commentare kweri mumubaze mumubwira ati arabishoboye. Murakoze. Rero urumva ati ntibarabe ivy'abandi. Bamanze bimenye barondera Imana batuze. Yego. Kubera abakobwa nka jewe ndabona abantu bakora mariage nanze ndabishaka nkabona amashuri sinayaheza ubuzima bwanze ntiburi ku butonde. So ubu naho ndabona ko ni byiza ko namanze kurindira kubera ubu naho I know who I am. Urazi uriwe. Muri Kristo. So kuba ufise ubwenge ni number 1. Yego. Ukiga ntugende gushaka mariye nta prioritaire number 1. Oyaye urondera ishuri urondera amafaranga make money. Reka uvuze imvugo yanze. Urondera amafaranga mwipange. Ndeka ndakubwira umwambaro mwiza w'umukobwa ni faranga n'ibitabo. Iki gitabo cha Rich Habits ndaragisomye apana rimwe kabiri gatatu nguma nyene ndagisira mu mutwe kugira nyene kimfashe mu buzima kuko kirimwo impanuro nyinshi, uburorero bwinshi bw'abantu batandukanye abantu baciyemo. Rero ingeso ukwiye kuba ufise kugira witeze imbere. Rero iki gitabo mukirondere, abantu bashobora kukirondera special nk'aba bantu bari muri bihugu byo hanze usanga no kuri YouTube basizeho ama audio. Rero nibagende bavyumvirize kweri kwiga kubizanye no kwiteza imbere ni byiza. Hama rero nta bindi wobongerera. Byinshi. Byinshi. Ku mufise ubwenge n'ingene
kumanija amahera kubera urose amahera amaplan menshi acaza mu mutwe you know so ayo mahera uyarose wicara hasi urondere igitabo urondere bibiliya wicara hasi ubaza Imana n'ingene yo gufasha gupanga n'ingene ayo mahera uyakoresha ego kubera bamwe baca bashaka reka ngene muri vacances reka ngira ibimuga ntibazi n'ingene ba guspara kubika reka rero mvuge kuri ico ndakungurire kuri ico uvuze kumenya ingene ujera amafaranga ni vyiza nk'umukobwa canke umuhungu kuko niyo amafaranga ni igikingirizo kigukingira ushobora kucagura kwicara kuri iyi meza no kudashobora kwicara kuri iyi meza bivanye n'ukuntu wipanza ku mufuko kandi hari ukuntu bavuga ngo ntushobora kwemera agasuzuguro umuntu ngo agukengere wifitiye inoti yawe urumva so ni like uba wifitiye akanoti kawe rero kuba ufise agafaranga nk'umujeni canke kwiga kurondera ni inyambaro nziza abantu benshi ndabona ntibakunze kubiha agaciro barabyipfuza barabishaka muga ntibabiha agaciro. Hari abakobwa kuri Facebook bari kuvuga ngo babamariye muhira babamariye muhira ngo leta ngo itore itegeko ryo kufosinga ngo abahungu ngo babatware mu rugo wahala na wahala nuko urumva rero ni umuhungu azogusanga ahuri niyo wiyumvira mu mutwe ngo umuhungu ngo ni mpaka ngo bamufosinge bagutware mu rugo ni hamwe uzoseka muri rwa rugo ntushobore kurubamo. Zewe cyo ndohanura aba Jeunes ni bitonde bige barondera iyo noti kandi biyubaka kuko mugize vyihuta ni hamwe muronka abana baze mutaranaheza n'ishure ikibazo kuko ikintu ca mbere gituma umuntu ahera ibyo yarapanze gukora n'abana. Rero ibintu nk'ivyo aba Jeunes bakwiye kuvyirinda kugerageza kwiga barondere bamanze bagire mariye muko baronka abana. Nta kibazo gukundana kuba nyene umuhungu uranamubona igihe muba muri guteretana nyene bavuga ngo guteretana kuronderana uramubona ivyiyumviro vyiwe. You will know them by their fruits. Rero igihe ubona umuntu atari kwitayeho mbese umuntu mubonera mu bikorwa n'amajambo muyaga. Rero igihe uwo muntu mutari kuyaga mutari gusira hamwe kandi bikaba bitari no gucamo mukiri mbega sindovuga n'abafiance mukiri guteretana abagenzi kujya muri abagenzi mukabona ntibiri gucamwo ntugire ngo bizocamwo mwamaze kurusikamwo. Hari abahora basaba ngo bagomba bafatisha abana ngo bafatisha abana ngo niho bazoguma. Ivyo wobivuga ko gute? Nuvuga ko atari byo kubera abantu bakeneye kumenyana. Ababyeyi baziye kwivangamwo niho bica bibadanje kuko bakunda kwivuga. Wowe wumva ko umubyeyi yotorera umwana canke abana nyene bitorere kubera bagiye hamwe bagasenga bakabaza Imana ibyiyumviro ati ibi byogenda gute ukuku niho bigenda neza. Mugabo ababyeyi baziye ati uyu muhungu ameze kuku ego ni yiza kumviriza ababyeyi muga wibuke ko ari uwo mukobwa cyangwa umuhungu azoba ari kumwe n'uwo muntu apana abo babyeyi. Nuko
n'ubundi kandi rero ndeka ndongere kuri icyo nyene uvuze abantu benshi ntibagomba ntibagomba ku bantu babacagurira bagomba kwicagurira. Rero hariho abantu benshi baca bakoresha n'ubwenge buke ngo agomba ngo umuhungu ngo agororotse ngo amamosorzi ngo Ebagabo ngo igatuza nyene atakabona kakaka ama 6 pack akibagira iyo 6 pack niri yapagitire akaca yibagira iyo 6 pack umuntu uko agenda nyene akura ibirahinduka none acica akaguru ya 6 pack umve no kukoresha ubwenge kuraba zewe ndumva amakriteria y'ugucagura umuhungu akagukunda uburiwe akakwihanganira nyene akabona amaflaws mbega amaflaws nazo ikirundi kiri kunkamana inenge zawe akazibona ukabona arazihanganiye uwo is a keeper. Yes. Hama nk'abakobwa mwe namwe mubonye mugende mufate expectation ibintu mwiyumvira mu mutwe ngo urya muhungu ngo ni makaba bimeze uko ukanamucapa mu mutwe ngo afise izwi rimeze uko hari gihe hatera nka corona muri azi ko corona yabaye izwi rikazwangarara none bigeze ico gihe uzoca umwanka ngo ni kubera izwi ryazwangarira kandi wakunze ari ryazwi kwere abantu tuze turuguruka mu mitwe. We need Jesus. Nukuri amaraso ya Yesu kwera adukingire kuko ndabona abantu benshi barabiharaye ngo agomba umuntu afise amafaranga umuduga mezuku kandi ibyo byose at the end of the day uzobisiga hano uzobitwara hari ibyaha nyene ni ibyaha nyene amafaranga akora ngaha ku isi amafaranga akora ngaha ku isi n'ahandi bazoyatwara. Ebagabo nukuri mwibuke kuraba n'ama video yanze y'imiziki hama rero urumva kuko YouTube channel yanze ubu tucisaho ibiganiro byinshi hama rero muze mwumviriza n'imiziki yanze kandi ngaho musi muri ntuze mu vyandiko harimo amalinki y'ama product yamwe ya Forever ngaho yama korogate yama ji yamwe y'imisaji yama shampoo yama conditioner byose murabisanga muri iyo linki uze gusoma neza hariko amazina y'ibihugu muri Amerika ukoreshe link yo muri Amerika hariho iyo ya international link mugabo iyo ya international wibuke guhindura igihugu sawa murakoze. Rekanda kuwaze how this idea of music started. How this idea of music urumva jewe kuva kera ndarakunda umuziki umbe ndaratamba fayi ndi muka Beyonce of Hagisi canke ngoroza muhando kumeza mbizi metuwa kitu cha kushangiliwa danje ndakubwiza ukuri ewaga no kururumva umuziki ni ikintu nkunda kumviriza igihe bari kugenda bari kumviriza nyene bitabo rero kumva ko ndoshobora ku inspiring people kunezereza n'abandi mu muziki ndoba ndakoze mu vyiyumviro vyanze ndabonye ndobiciza mu muziki kuko nibyo abantu benshi bo bakunda kwiyumvira n'ukumviriza rero indirimbo zacu ziri ritmo personal ku buzima turi gucamo twaciyemwo n'akazoza. My favorite ndirimbo ni Speak. Nukuri. Cheers. Wayumvise gute rero Speak? Ndayumvise neza cyane. Abantu bakwiye kuvuga. Bavuge. Kuko hari igihe umuntu utaronka icyo ushaka utanavuze.
baza Nihuronka. Wow. Amen. None wiyumvise gute kuba uri ngaha? Kuri umusitsi wanjye wa mbere kuri iyi cana baragukunze uribuka igihe wanyigisha gusirako izi lashes bavuze kujya mukobwa kujya mu sister wawe ngo muzane bamwe baravuga ngo nyankuri mariye bagomba kugutwara urabona ngaha bakwandikire rero muri komentare umuntu yamaze kwitahura atagomba gukomplika ubuzima yego azimana yego yubaha Imana yego Cheers. rero ndagushimiye ko wigoye ukaza nukuri ndanezerewe kandi iki kiyago ngomba ko kwibera cyungura abantu sawa rero murakoze Take your seat, grab a drink, drop a comment.